Ke Malaysia, tapi mohon maaf nih para bapak-bapak buzzer ya. Jangan usir saya ke Malaysia, saya cuma ngasih tahu info aja. Kalau Indonesia ni jatuh, adakah Malaysia akan be affected by kejatuhan ekonomi Indonesia? Putuskan hubungan diplomatik dengan negara Malaysia. Pertanyaan aku, Indonesia siap tadi? Usaha memperkukuh dan memulihkan ekonomi negara susulan ketidaktentuan global. Realitas pahit ini membuat klaim-klaim hebat pemerintah mereka di media massa terdengar seperti lelucon yang hambar bagi rakyat yang sedang kesulitan keuangan. Fenomena keputusasaan ini akhirnya memicu gelombang eksodus atau pelarian massa warga negara Malaysia ke luar negeri. Ini ada satu lagi kejutan yang sangat luar biasa buat Malaysia. Dalam keadaan ekonomi dunia yang huru-hara kelang kabut, FDI Malaysia tiba-tiba mengamuk. Hai, welcome back to my YouTube channel with me, Sari Ting Ting. Hai semuanya, apa kabar kalian? Semoga dimanapun kalian berada, tetap diberikan kesehatan, dipermudahkan segala urusannya ya, amin. Oke teman-teman, nah ini Sari tak habis pikir lagi ya, padahal di negara kita, di Indonesia pun ekonominya tuh sedang tidak baik-baik saja, tapi konten kreator hoax ini dan juga YouTuber pun saya ada tengok juga, mereka itu macam seakan-akan tutup mata ya apa yang terjadi di negara kita, bahkan mengalihkan isu memburukkan, dia menghina, ada lagi yang dikatanya krisis ekonomi di negara orang. Nah, di sini itu di Malaysia ya. Nah, ada tulisan macam ini sini, jiran mulai goyang. Siapa itu yang goyang? Terlalu sombong, ejek rupiah. Kini ekonomi Malaysia diambang krisis besar ya. Nah inilah ya kan, apanya yang goyang, siapa yang sombong, siapa yang ejek ya. Ini netizen-netizen ini ya, mereka itu tak sadar diri. Padahal ekonomi kita pun udah tak baik-baik saja pun masih ada hati mengejek negara orang ya kan. Oke teman-teman, kita tontonlah dulu ya pernyataannya sedikit saja. Nanti kita akan barengi dengan fakta dan bukti ya. Kira-kira yang dikatakan itu betul atau tidak. Oke, so langsung saja, jom kita tonton videonya. Realitas pahit ini membuat klaim-klaim hebat pemerintah mereka di media massa terdengar seperti lelucon yang hambar bagi rakyat yang sedang kesulitan keuangan. Fenomena keputusasaan ini akhirnya memicu gelombang eksodus atau pelarian massa warga negara Malaysia ke luar negeri demi mencari kehidupan yang lebih layak. Data resmi menunjukkan angka yang sangat mencengangkan, di mana lebih dari 60.000 warga Malaysia memilih untuk melepaskan kewarganegaraan mereka dalam beberapa tahun terakhir ini. Krisis ekonomi di Malaysia kini sudah tidak bisa lagi ditutup-tutupi oleh retorika manis pemerintah mereka, karena situasinya semakin hari semakin kritis dan mengkhawatirkan. Laporan terbaru mencatat adanya lonjakan pemutusan hubungan kerja yang sangat masif, di mana puluhan ribu rakyat Malaysia kehilangan pekerjaan mereka hanya dalam hitungan bulan saja. Angka pemutusan hubungan kerja ini meledak hampir 50% dibanding periode sebelumnya. Oke teman-teman, nah tadi itu katanya di Malaysia ini banyak ya diputuskan kerja ya. Nah kalau diputuskan cari lagi yang baru ya kan. Yang baru banyak, melambat, tinggal pilih saja. Tapi bedanya kalau di negara kita ya diputuskan menangis ya datang ke Malaysia. Nah, itulah. Ya kan, bedanya kalau di sana kalau udah dipecat pengangguran, nah tak adalah kerja mereka untuk seterusnya. Tapi kalau di Malaysia kalau ini tak misalnya tak boleh lagi, cari kerja yang lain, tinggal pilih saja, tinggal sesuaikan saja dengan gajinya gitu ya. Guys, ini ekonomi Indonesia guys, rata-rata gaji 3,29 sampai 5,5 juta. Nah, bensin di sini yang RON 92 itu 16.000 dengan rata-rata pajak mobil tahunan 4 juta. Nah, ini Indonesia ya guys ya, seperti ini. Nah, kita bandingin sama Malaysia guys. Rata-rata gaji di Malaysia itu 12 sampai 14 juta kalau di rupiahkan. Nah, di sini bensin di sana RON 95 ya, padahal ya. Itu 8.500 dan untuk pajak tahunan mobil itu cuma 400.000 guys. Nah, gimana? Apakah kalian pengen pindah ke Malaysia, tapi mohon maaf nih para bapak-bapak buzzer ya.
Jangan usir saya ke Malaysia, saya cuma ngasih tahu info aja ya. Saya nggak pengen pindah ke Malaysia kok ya. Mohon maaf nih bawa-bawa buzzer ya. Ini info aja ya. Putuskan hubungan diplomatik dengan negara Malaysia. Pertanyaan aku, Indonesia siap tak, Dik? senang je. Sebenarnya kalau Indonesia siap bagus sih. Di Malaysia ada kurang lebih 2 juta warga negara Indonesia yang bekerja di Malaysia. Yang secara resmi ada 550,000 sekitar ya. Yang balance-nya semua ilegal. Ilegal. Tengok. Triple siap. Triple. Yang resmi dengan tak resmi. Yang tak resmi lagi triple. Lebih 3 banyak tak kali resmi. ganda lebih banyak. Kalau nak putuskan hubungan diplomatik dengan Malaysia, aku rasa bagus. Tetapi Indonesia kena bersedia. Sediakan lapangan pekerjaan tu yang 2 juta. Kalau nak diambil orang Indonesia yang bekerja di Malaysia 2 juta, sediakan di Indonesia sana. Lagi bagus. Betul. Kalian rakyat Indonesia yang menyerukan boikot Malaysia, stop kirim tenaga kerja ke Malaysia disebabkan ada satu orang pembantu Indonesia yang didera oleh majikan di Malaysia. Kalian yang menyerukan stop pengiriman boikot TKI ke Malaysia, kalian dah mampu menyediakan lapangan pekerjaan untuk orang-orang Indonesia di Indonesia sana. Mampu kalian? Kalau kalian serukan stop kirim tenaga kerja ke Malaysia, kalian mau minta kirim ke mana? Ke Singapura? Singapura kalian kecam. Kalian katakan negara kecil. Ke ke Taiwan. Di Taiwan aja orang media Taiwan memberitakan perangai-perangai orang Indonesia di sana. Di Jepang pun buat masalah kita. Kalian menyerukan stop kirim ke Malaysia TKW. Lalu kalian mau kirim ke mana? Ke Taiwan? Ke Hong Kong? Ingat reputasi tenaga kerja Indonesia TKW di negara-negara luar pun nggak bagus. Paham? Kalian kalau menyerukan stop, cari solusi ya. Minta dengan pemerintah, sediakan lapangan pekerjaan di Indonesia. Jangan pandai teriak-teriak ya, boikot. Tapi kalau Indonesia ni jatuh, adakah Malaysia akan be affected by kejatuhan ekonomi Indonesia? Saya rasa kita akan terjejas juga. Bagi contoh, saya ambil yang kita cakap tadi soal Ada pekerja. juga ya. Apabila recession, tak ada kerja kat sana, Dia akan datang. lebih ramai akan datang ke sini. Dan kita akan ada influx of imigran datang ke Malaysia. Lepas tu bila ada recession juga, kita pula dalam ekosistem kita juga ada barang-barangan ya. Contohnya macam memang Indonesia pengeluar sawit CPO terbesar di dunia. Tapi kalau kita teliti, kebanyakan ladang tu ada milik syarikat-syarikat Malaysia. Dekat Malaysia, okey. Kan? Jadi bekalan tu mungkin terjejas dan sebagainya. Kalau kita tengok apakah kesannya ke dalam segi ASEAN tu sendiri, dengan 780 juta, Indonesia dah 260 ke 280 juta orang. Lebih kurang 1/3 1/3. And then the size of the economy of ASEAN ni hampir-hampir 4 trilion US dollar. Jadi bila the biggest block dalam ASEAN tu dalam kemalaysiaan, pasti dia akan impact the whole system. The whole ecosystem, barang-barang yang kita import daripada Indonesia misalnya, seperti bawang, sayur-sayuran, will be affected. Will be affected. Bukan akan berlaku kenaikan harga. How about kita punya ekspor pula ke Indonesia? Pada masa sama mungkin kat sana bila recession berlaku, orang tak boleh nak beli. Jadi pendapatan orang sana berkurangan. Jadi bukan dia lebih kuranglah demand untuk barangan Malaysia ke sana. Itu yang kita tengok, the whole ecosystem akan effect. Teman-teman, jadi tak senang-senang ya, walaupun banyak netizen ini yang mengatakan putuskan hubungan diplomatik. Ada juga yang mengatakan tak payah datang lagi TKI ke Malaysia. Nah, ini yang mengatakan ini, mereka itu tak sedar diri ya, di Malaysia ini jutaan orang Indonesia ya. Tadi tuh dikatakan datanya itu lebih banyak ternyata yang ilegal masuk dari belakang, tak resmi, diam-diam masuk ke Malaysia ini. Nah, kalau misalnya diputuskan hubungan diplomatik itu, nah ini tuntutlah orang yang berikan komentar macam itu. Nah, contohnya APRI, itu hari pun ada mengatakan macam itu juga kan. Dia pun tak kerja, macam mana mau memberikan lapangan pekerjaan buat kalian ini.
Coba fikir-fikirkan lagi ya, banyak impactnya, bukan senang-senang karena kalian tak suka misalnya berapa orang, ya karena kalian iri misalnya, jadi kalian mau putuskan hubungan macam itu saja. Tidak semudah itu, Ferguson. Gitulah kira-kira ya teman-teman. Oke, so di Malaysia ini banyak orang yang masih menggantungkan nasibnya ya. Di sini mereka itu baru boleh beli apa yang mereka mau, boleh bagi uang kepada anak-anak dia, cucu dia di kampung. Ya, gitu. Oke, teman-teman. So begitu. Kita lanjut lagi. Datuk Seri Anwar Ibrahim telah membuktikan dirinya sebagai Perdana Menteri yang cemerlang apabila nama Malaysia terus digeruni di peringkat antarabangsa dengan mendapat kedudukan lebih baik dalam penarafan daya saing dunia 2026. Pensyarakanan di Pusat Pengajian Antarabangsa Kolej Undang-Undang Kerajaan dan Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia, Miss Rina Misban berkata daya saing Malaysia terus melonjak ke tangga 15 tahun ini apabila Malaysia berada di kedudukan ke-23 daripada 69 ekonomi selepas melonjak 11 anak tangga berbanding tangga ke-34 daripada 67 ekonomi pada 2024. Malaysia kini nombor 15 paling berdaya saing di dunia. Di sebalik pelbagai dakwaan kononnya ekonomi Malaysia semakin lemah, laporan antarabangsa menceritakan kisah yang berbeza. Dalam IMD World Competitiveness Ranking 2026, Malaysia melonjak 8 anak tangga daripada kedudukan ke-23 tahun lalu kepada tempat ke-15 dunia. Lebih menarik, Malaysia mengatasi beberapa negara maju seperti United Kingdom, Jerman, Korea Selatan dan Thailand. Kalau tengok rekod 5 tahun kebelakangan ini, prestasi Malaysia juga menunjukkan peningkatan yang ketara. Tahun 2022, Malaysia berada di tangga ke-32. 2023 naik ke tangga ke-27. 2024 turun ke tangga ke-34. Tetapi di bawah pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim, Malaysia melonjak semula ke tangga ke-23 pada 2025 dan kini ke tangga ke-15 dunia. Apa maksudnya? Ia menunjukkan keyakinan pelabur semakin meningkat, daya saing negara semakin kukuh, dan dasar ekonomi yang dilaksanakan mula mendapat pengiktirafan di peringkat antarabangsa. Ya sudah, tentu masih banyak yang perlu diperbaiki. Tetapi apabila sebuah badan antarabangsa meletakkan Malaysia dalam kelompok 15 ekonomi paling berdaya saing di dunia, itu bukan lagi soal persepsi. Itu adalah penilaian berdasarkan data. Tahniah Malaysia. Tahniah kepada seluruh rakyat Malaysia dan kepada kerajaan perpaduan di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang terus berusaha memulihkan keyakinan terhadap ekonomi negara. Usaha memperkukuh dan memulihkan ekonomi negara susulan ketidaktentuan global akibat konflik di Asia Barat menjadi antara fokus mesyuarat Menteri Besar dan Ketua Menteri ke-149 yang dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di bangunan Parlimen pada 23 Jun. Anwar berkata mesyuarat itu turut meneliti tahap kesiapsiagaan negara dalam menghadapi fenomena El Nino yang dijangka memberikan kesan terhadap bekalan air, sektor pertanian, keselamatan makanan serta meningkatkan risiko cuaca panas melampau dan jerebu. Perdana Menteri menerusi hantaran di Facebook berkata, mesyuarat itu memberikan tumpuan kepada pelbagai inisiatif kerajaan ke arah memperkukuh dan memulihkan ekonomi negara susulan cabaran serta ketidaktentuan yang berpunca daripada konflik di Asia Barat yang memberikan kesan kepada ekonomi global. Beliau berkata semangat kebersamaan dan kesepakatan yang disahirkan menerusi mesyuarat itu akan terus memperkukuh hubungan antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri demi memastikan manfaat pembangunan dapat dirasai secara menyeluruh oleh seluruh rakyat. Seriously, saya cukup berbangga dengan PMX dan Kerajaan Madani di atas kejayaan yang dilaksanakan tahun demi tahun, saudara. Kalau ada di antara mereka yang tak berbangga dengan PMX kita, saya fikir mereka ini ada masalah hati, saudara. Kerana benda yang baik ni kita kena sokong. Menurut IMD World Competitiveness Ranking 2026, Malaysia telah dinobatkan sebagai negara yang ke-15 dunia dalam kalangan negara yang berdaya saing ekonominya. Satu rekod yang hebat buat Madani, kita telah naik 19 anak tangga dalam masa 2 tahun dan naik 8 anak tangga berbanding tahun lepas. Ianya satu kedudukan yang cemerlang untuk negara kerana Malaysia akan dijadikan destinasi pilihan buat pelabur.
Iyalah saudara, pelabur ni dia tengok senarai negara yang mempunyai ekonominya berdaya saing dan kita berada di kedudukan yang ke-15 dunia. Sebab itu saya bangga dengan PMX dan seluruh jentera kerajaan perpaduan yang bekerja keras untuk negara kita. Bila banyak pelaburan masuk, limpahan ekonominya pun memberikan manfaat kepada rakyat seluruh negara. Ini ada satu lagi kejutan yang sangat luar biasa buat Malaysia. Dalam keadaan ekonomi dunia yang huru-hara kelangkabut, FDI Malaysia tiba-tiba mengamuk sekarang guys. Korang bayangkan pelaburan langsung asing FDI melonjak 41.2% daripada RM46.7 bilion pada 2024 kepada RM65.9 bilion pada 2025. Dan ini bermaksud pelabur asing ni masih sanggup bawa lebih banyak duit masuk Malaysia. Dan lagi menarik, jumlah keseluruhan FDI yang terkumpul dalam negara Malaysia sekarang ini mencecah RM1.087 trilion yang bersamaan dengan 53.7% daripada saiz ekonomi Malaysia. Jadi maksudnya apa? Maksudnya lebih separuh ekonomi negara kita pada hari ini ada kaitan dengan pelaburan asing yang dah bertapak dekat sini. Dan kalau kita tengok zoom dengan lebih dekat lagi, duit pelaburan asing ni bukan lagi banyak masuk ke sektor tradisional semata-mata. Sektor perkhidmatan terima RM59.5 bilion atau hampir 90% daripada keseluruhan FDI ni tau. Dan sebahagian besarnya datang daripada sektor teknologi, pusat data, AI, cloud computing, ekonomi digital. Dan ini sebenarnya selari dengan banyak pengumuman pusat data dan pelaburan syarikat teknologi global sejak 2 tahun ni. Akan tetapi, kita jangan lupa sektor pembuatan masih lagi mainkan peranan yang besar. Walaupun aliran masuk terbesar pergi kepada sektor perkhidmatan, sektor pembuatan ni sebenarnya menjana pendapatan FDI paling tinggi iaitu RM55.5 bilion. Jadi guys, saya nak share dengan korang apa yang sebenarnya data ini tunjukkan. Jadi data ini sebenarnya sedang menunjukkan ekonomi Malaysia tengah berubah daripada bergantung kepada kilang dan pembuatan tradisional kepada ekonomi yang lebih berasaskan teknologi dan perkhidmatan bernilai tinggi. Yang baiknya, Malaysia masih berjaya tarik pelabur walaupun bersaing dengan Indonesia, Vietnam dan juga Thailand. Dan cabaran seterusnya adalah untuk memastikan pelaburan yang masuk ini betul-betul dapat menghasilkan pekerjaan yang bergaji tinggi, pindahkan teknologi dan juga manfaatnya boleh dirasai oleh semua lapisan rakyat biasa. Malaysia berpotensi besar untuk memperkukuh ekonomi biru masa depan melalui pembangunan sistem data marin nasional yang lebih bersepadu, strategik serta mampu menyokong inovasi dan daya saing industri maritim negara. Menurut Timbalan Pengarah Jaringan Industri Universiti Malaysia Terengganu, Profesor Madya Technologist Dr. Muhammad Hakimin Muhammad Saleh, usaha itu penting bagi memastikan Malaysia terus berkembang dalam sektor ekonomi biru yang semakin kompetitif di peringkat global. Malaysia perlu lihat dalam aspek of ekonomi biru ataupun energy transition corridor. Malaysia masih kuat dalam offshore oil and gas, subsea infrastructure, dan ia boleh berkembang menjadi niche Malaysia sebagai energy maritime platform. Pada 2040, saya fikir kekuatan maritim bukan lagi siapa yang menguasai pelabuhan terbesar, tetapi siapa yang menguasai lapisan nilai ataupun value layers dalam sistem maritim. Beliau berkata demikian ketika ditemu bual dalam program Niaga Awani pada Rabu. Tambahnya, ketiadaan repositori data marin nasional yang bersepadu menyebabkan pembangunan ekonomi biru negara masih berada pada tahap separuh matang. Ujar beliau, negara lain dilihat lebih maju dengan sistem data marin digital yang menyeluruh dan berintegrasi. Keadaan itu menuntut pendekatan lebih strategik dan penglibatan semua pihak bagi mempercepatkan pembangunan ekonomi biru berteraskan masa hadapan. Oke teman-teman, nah tadi kita sudah tengok videonya Malaysia naik ke
tangga ke-15 di dunia ya, bukan Asia Tenggara ya. Asia Tenggara ini pun mungkin tangga kedua ya setelah Singapura. Nah, terbaik juga Sari pun turut berbangga atas pencapaian itu. Semoga KIP Malaysia tetap maju walaupun ya negara jiran iri ataupun ya ada juga yang berusaha untuk menjatuhkan Malaysia ini dengan isu-isu yang lain-lain ya. Tapi Malaysia dan rakyat Malaysia tak perlu tengok itu, selalu maju ke hadapan gitu saja ya. Oke teman-teman, nah tadi buat Indonesia juga ataupun netizen, konten kreator yang buat hoax ya, coba buka mata, tengok fakta ya. Seharusnya kita daripada pencapaian negara orang, kita belajar ya, kenapa orang itu boleh, kita tak bisa gitu ya. Jadi kita harus belajar lebih giat lagi, tingkatkan kerjasama dalam bidang ekonomi. Nah, ini saya pun mendoakan juga lah ya buat Indonesia ke depannya ya, diberantaslah dulu korupsi-korupsi dari bawah sampai ke atas ini ya, untuk boleh maju negara kita ke depannya. Oke teman-teman, so segitu aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. Doakan Sari cepat sembuh ya. Kenapa Sari berdiri? Karena saya ada sakit otot saraf ya dekat belakang. Jadi lebih selesa untuk berdiri daripada duduk. Oke, so mohon dimaklumin ya. Terima kasih buat doanya dan juga supportnya sampai hari ini. Oke, so segitu aja video kali ini. Terima kasih. See you, bye-bye.